мектепте оқығанда да пек себедім тікіштік меге. Насылдыр олды, бухгалтер олдым. Магазинерге барғанда, өзімізім мұны Симферополде магазинерге барғанда, бақайдым анда куклалар бар, кукла Барби, башқа түрлі куклачықлар бар. Мен де сон мерақланы едім, не үшіндір башқа түрлі куклалар йоқтыр. Милли татар урбасы олғанда о кукла насылар екен, деп бір вақыт ақылма келеді. Сон бүркіндір бүркін, дедім, тоқта чалайым бірден я куклачықта, тікейім бұларға милли урба. Яваш-яваш әвле қолқылачықларын, озым оймачықларын алып, қолчықларына берлерін өлчеп, берді қолчықы 2 сантиметр, белчігі 6 сантиметр. Ой, дедім, бұңа нас етіп, бір түрлі етіп, бір антер тікмек керек. Енді фесін япмақ керек. Оймасында онды яптым кәттан. Сон балалар епсі ансамбль жемелеге қатынай торынларды. Бар бұларын костюмлерінде бақтым. Ну, олар жұбалабан. Олар балабаны оған сон, оларды кішкене япмақ керек. Сон алайдым газетін кесе-кесе-кесе. Ақыр мен оны кішкене яптым, несе ұйдырдым. Сабат тұрсам, баштамында келем, оларға селям берем, селям қызлар дейм. Әулежіне етіп, епсі бір, озың балан кібік. Башлағанда бисмилля де башлайым, бірінші бисмилля. Озым пек бегенім. Озым оларға япқанда асыл нефес алмайым. Аға, мен бұ ішін япқанда, чалышқанда, я бүчкенде, түккенде. Әр вақыт мұйым меселелер, яқшы шейлер ақылма келе. Бір бақчаларда жүресін. Оле бір ажай бақчаларда, гүл чечек әр бір ер. Егер мұтлақ бір четтен бір неме қачса, илде қолыма ене кіре. Мен оны жы дұям, што башқа бір ше түшінмейден. Тек только анашы қоқланы, яқшы адамға түшісін деп дуа япан. Коллекциямда Джамала бар, Анна Каренина бар, украинс, Азербайджан, Элина Сосновская, Англия кралечесі бар. Пек авесетім озымызын милли урбасы осын чоқчаға. Сон сой супларға епсіне бақшыш япам. Доған күн осын, той осын. Арзум бар, оны герейлерін, ханс, біздің бақчысарай ханларын істейім япмаға, но оның образларын да тапамадым. Аны оны арзу едім.